إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan Sourah Baqarah, verse 184, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Dan sa verse, ena boukou bann regleman ki tre inportan pou nou antan ki mizilman, nou aprann, nou met an pratik e nou respekte. Toudabor, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, شهر رمضان, ki vedir ke dan Lislam, nou ena enn kalandriye. Dan Lislam, nou ena enn kalandriye. E li inportan, antan ki mizilman, pou nou prezerv nou idantite, nou bizin aprann nou kalandriye. Alor, si nou poz noumem enn kestion azordi la, si nou ti kapav poz enn kestion, nou demann zot tou la, be ki trwaziem mwa dan kalandriye islamik? Petet 99% pa kone mem kalandriye islamik, par ki mwa li koumanse, par ki mwa li termine. Bizin aprann, parski sa, se enn kiksoz ki apel sa nou prezerv nou idantite. Parski enn mizilman, li disparet dan sa fason la. Dousman, dousman, li bliye so reper, li bliye bann kiksoz ki fondamantal. E kom enn lexanp ki inportan pou nou, pou nou tir leson lor la. Alor, enn zour, enn dimoun poz enn zanfan enn kestion, li al maktab, e profet kouma apele? Profet kouma apele? Li dir Rasoulullah. Profet kouma apele? Rasoulullah. Alor, profet so nom se Muhammad ibn Abdillah. Rasoulullah, sa se so tit, so realite, le mesaze d'Allah. Savedir nou bizin pran boukou kont. Premie lekol, se lekol de la mezon. Gard idantite nou bann zanfan. Parski nou pa pou la pou toultan pou zot. Demin, zot kapav perdi zot reper, parey kouma nou'nn perdi boukou bann pei apre plizier siek. Moris, nou dan Moris antan ki mizilman, petet 200 bann ane, me ena bann pei an antie, pandan 500, 600 an, zordi, pena enn reper islamik, tou inn disparet. Lespagn. Alor, tre inportan ki nou aprann kalandriye islamik. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre sa kalandriye la. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre sa kalandriye la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala mansione dan Sourat Tawbah, verse 32. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, إن عدة الشهور, le nombre de bann mwa, le nombre de bann mwa dan, vedir opre d'Allah, 12. 12 شهرا في كتاب الله, ki finn ekrir, vedir dan le liv. Alor, donk, Allah subhanahu wa ta'ala, le moman kot li finn kre lesie e later, Allah finn kre, finn etabli 12 mwa. Bizin kone, enn de sa bann mwa la, se le mwa de Ramadan, neviem mwa di kalandriye islamik. Sa mwa la, se enn mwa spesial, sa. Enn mwa beni ki ena boukou kiksoz ki inik. Nou ena ibadat, nou antan ki mizilman, 24/7, nou ena bann ibadat ki nou fer toutolon de lane. Salat, tilawat al-Quran, boukou bann ibadat, sadaqa. Me dan le mwa de Ramadan, nou ena bann spesifisite. Par exanp, salat tarawih. Sa se enn kiksoz spesifik dan le mwa de Ramadan. Laylatul Qadr, li spesifik dan le mwa de Ramadan. Alor, koumsa, ena boukou bann kiksoz ki inik dan le mwa de Ramadan, alor ki fer sa vinn enn lanwit, enn mwa spesial. Se enn mwa ke, kouma Allah pe dir dan sa verse la, الذي أنزل فيه القرآن, dan lekel Quran finn desann. Quran finn desann dan le mwa de Ramadan. Me, pourtan, Quran finn desann pandan 23 an. Koran finn desann pandan 23 an. Me kifer Allah subhanahu wa ta'ala pe dir Koran finn desann dan lemwa de Ramadan? Koran finn desann konbien fwa? Koran finn desann konbien fwa? Koran o konple finn desann konbien fwa? Kisannla kone? Enn sel fwa. Kisannla dir trwa fwa? Personn. Tou dakor, enn sel fwa. Koran finn desann konpletman de fwa. Koran finn desann de fwa. Enn fwa li finn desann konplet, enn liv konplet. Deziem fwa li finn desann bout par bout. Allah subhanahu wa ta'ala pe refer a revelasion Koran antan ki enn liv konplet dan de plas dan Koran. Dan soura, ki soura? Nou rod? Avan Souratul Qadr. Soura Dukhan. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Inna anzalnahu fi laylatin mubaraka." Mubaraka. Sertennman, nou finn fer desann sa liv la, sa Koran la, dan lanwit beni. Deziem, kouma Sheikh finn dir, Souratul Qadr. "Inna anzalnahu fi laylatil qadr." Laylatul Qadr, se lanwit beni. Alor, Koran finn desann konplet dan lanwit beni. Kot sa li finn desann? Li finn, wi. Koze? Hein, mashallah. Savedir ke Koran, Allah subhanahu wa ta'ala ti prezerv sa. Allah, Koran se kwa? Ki vedir Koran? Koran se kalam Allah. Allah inn koze. Allah inn koze e finn met li an ekri. Allah subhanahu wa ta'ala finn koz sa Koran, parski Koran se komandman d'Allah, se mesaz divin. Alor sa mesaz la, Allah subhanahu wa ta'ala finn parl li, sa finn koz li. Me finn koz li avek kisannla? Finn anrezistre li, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn pas so mesaz, Allah finn kre enn plim. Enn plim. Hadis ki raporte par Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Awwala ma khalaqa Allahu al-qalam", le moman ke Allah finn kre enn plim, ki grander sa plim la ete, ki kalite plim la ete, Allahu a'lam. Faqala lahu uktub, Allah subhanahu wa ta'ala dir li ekrir. Li dir, "Wa ma aktubu ya Rab?" Ki mo pou ekrir, o mo Rab? Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Uktub ma huwa kain." Ekrir tou sa ki pou arive ila yawmil qiyamah, ziska le zour di qiyamah. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn relat, ekrir Muhammad, kan li pou pran nesans, kan li pou mor, Ibrahim, Zaid, Ilyas, ekrir sak dimoun so komansman ziska so lafin. Sak insan so komansman ziska so lafin. Sak djinn so komansman ziska so lafin. Sak zanimo, sak zarb, sak mikrob, tou kitsoz, kullun fi kitabin mubin. Tou. Destine, tou detay konsernan lexistans ziska lafin, Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir lexistans di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so nesans, so laprofesi, ki pou revel lor li, ki premie revelasion, ki deziem revelasion, tou inn ekrir dan le liv. Le liv ki nou apel sa Ummul Kitab, le livre mère. Depi sa liv la, Allah finn fer extrer le kopi Koran. Finn desann sa depi laba ziska Lawh al-Mahfouz, ki, dapre Ibn Abbas radiyallahu anhu, sa plas kot pe inn prezerv sa Koran, kouma finn fer referans dan soura Al-Waqi'a, vedir fi kitabin maknoun, dan bann, vedir tablet, la yamassuhu illa al-mutahharun. Personn pa kapav koste avek sa, personn pa kapav tous sa, exsepte se bann anz ki prop. Alor donk, Ibn Abbas apel sa plas la Baytu, kouma apel sa plas la? Baytul? Non, Baytul Ma'mour, non. Baytul Ma'mour, se Kaaba de bann anz. Hein, bon, bizin koze. Kaaba de bann anz, Baytul Ma'mour. Sa ena enn lot plas ki apel sa Baytul Izza. Baytul Izza, sa dapre Abdullah bin Abbas, me dan hadis pena. Baytul Izza, sa kopi Koran la, finn desann dan sa plas la, li prezerve laba sa. Alor donk, kont tout falsifikasion, kont tou lame inpir, zis bann anz ki, vedir, prezan laba. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala inn koumans revelasion lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, apre kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam exis. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn pas so mesaz divin, laplim finn ekrir, avan ki Allah kre lesiel e later, sa avan. Pa ti ena lesiel, pa ti ena later, pa ti ena nanye, Allah finn kre enn plim, finn relat tou sa ki pou arive, tou mesaz ki bizin ekri, desann, inn fini record dan sa liv. 50 000 an avan ki Allah kre lesiel e later. 50 000 an avan. Dapre hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha kataba maqadir al-khalaiq." Allah finn ekrir destine de tout la kreasion, qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, avan ki Allah kre lesiel e later, bi khamsina alfa sana, 50 000 an avan. Lerla apre, insan inn exis, Adam, Nouh alayhi salam, Ibrahim, tou bann profet, ziska le dernie profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le zour de so 40 an, Allah subhanahu wa ta'ala, kan inn fer li res dan lakav de Hira, enn zour, premie revelasion desann. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Bout par bout, sa se deziem revelasion. Bout par bout, kelke ayat par kelke ayat, inn koumans desann depi sa moman la ziska le dernie verse ki desann. Alor sa, inn pran enn dirasion de 23 an. 23 an. Alor donk, kifer Allah subhanahu wa ta'ala finn revel sa Koran bout par bout, pa ti kapav pran kopi la mem desann? Parski Mousa alayhi salam kouma inn gagn Tawrat? Enn sel kout. Enn sel kout Tawrat inn desann. Dakor? Abe kifer Koran, li pa'nn desann kouma ni Injil, ni Suhuf Ibrahim, ni bann lezot liv. Inn desann bout par bout, kifer? Koze? Dapre evennman, wi, definitivman. Dan, wi? Wi, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa de plas dan Koran. Nimero 1, dan Soura Isra. Dernie parti. Ala mukthin. Allah subhanahu wa ta'ala dir ala mukthin. Allah subhanahu wa ta'ala desann sa, vedir bout par bout, etap par etap. Donn dimoun, vedir letan pou kapav konpran, bout par bout. Dan soura, deziem soura ki mansionn ki Koran, kifer rezon kifer Allah finn desann Koran bout par bout, dan soura Al-Furqan. Wa qala alladhina kafaru lawla nuzzila hadha al-Qur'anu jumlatan wahida. Kifer Koran pa'nn desann enn sel kout? Parski bannla kone, Yahoud kone ki Tawra finn desann enn sel kout. Dimoun ti ena kone, ti ena informasion lor la. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala reponn, "Kadhalika linuthabbita bihi fuadak." Pou ki nou donn twa, vedir argiman. Parski dimoun vini, vinn demann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, yas'alunaka, yas'alunaka, zot demann twa, zot demann twa, anil mahid, anil ahilla, anil qital. Alor, tou dimoun vini, vinn demande, ena vinn demande pou gagn ransegnman, ena vinn demande pou vinn anbaras Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pou konsolid so Habib sallallahu alayhi wa sallam, alor, ninport ki dimoun ki vini, ki li swa enn savan, ki li swa ninport kisannla, pou rod anbaras Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li pa kone, li atann revelasion desann. Parey kouma enn Yahoud finn vini, "Ya Abal Qasim, sif lana rabbak, dekrir nou to Rab." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atann. Atann, revelasion desann. Ki Allah dir? Hein? "Qul huwa Allahu ahad." Allah subhanahu wa ta'ala reponn sa Yahoud. Reponn sa Yahoud avek sa argiman. Alor donk, vwala Koran, kalam Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn revele lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam atraver anz Jibril alayhi salam, bout par bout, pandan 23 an. Sa Koran li prezerve, pa pou kapav disparet, pa pou kapav falsifie sa. Pa pou kapav falsifie, pa pou kapav anbet dimoun. Toultan pou ena Koran prezerve, tan ki ena insan mizilman lor later, dan leker bann krwayan, an ekri, dan form dizital, toultan li pou la, tan ki pou ena mizilman lor later. Me kan mizilman fini ale, Koran pou ale li osi, pa pou la li. Koran osi pou ale enn zour. Dakor, enn zour, kapav trouv liv la, Trouv li blank. Dakor? Alor donk, sa Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa Koran finn et revele dan le mwa de Ramadan, vedir depi le livre mère ziska Lawh al-Mahfouz. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس, kom enn gidans pou limanite. Pa'nn dir هدى للمؤمنين ladan, هدى للناس. Koran, parski se enn mesaz, vedir divin pou tou limanite. Koran pa'nn desann selman pou Arab, pa'nn desann selman pou bann Indien, pou Morisien, Koran finn desann pou tou dimoun, mizilman e non-mizilman. Koran finn desann pou mizilman, pou Yahoud, pou kretien, pou Hindou, pou tou. Sa Koran la, enn liv finn desann pou Hindou sa, pou zot tou. Parski tou seki ena ladan, aplik lor zot. Tou lalwa ki Allah finn mete ladan, aplik lor mizilman, kretien, zwif, boudis, pou tou. Tou haram ki Allah finn mansione, aplik lor mizilman, kretien, boudis, pou zot tou. Tou lobligasion, aplik lor mizilman, kretien, kafir, tou. Parski sa Koran la, inn desann pou limanite. Ki prev? Ki bann Zwif pou gagn pese si zot pa obeir sa Koran, si zot pa fer sa ki Allah dir zot fer. Sa Hindou la, li pou al dan lanfer, parski li pa'nn obeir lalwa Allah, malgre ki li pa'nn aksepte Lislam. Dan soura Muddathir, قالوا, bann dimoun dan paradi pou koz avek bann dan lanfer, ما سلككم في سقر, ki'nn amenn zot dan lanfer, o bann kafir? Ki zot pou dir? Zot pa pou dir selman akoz nou pa ti mizilman, oubien nou ti pe ador ros, non. قالوا, bann Hindou ki pa'nn aksepte Lislam, bann kretien, bann Zwif, bann Boudis. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konn konversasion ant tou bann dimoun ki pa'nn aksepte le mesaz divin, mesaz, vedir Koran, ki zot pou reponn? قالوا, zot pou dir, لم نك من المصلين. Nou pa ti pe fer, nou pa ti parmi bann ki fer namaz. Me zot kretien, zot Zwif, ki zot bizin fer namaz? Non, lalwa, Koran aplik lor zot sa. ولم نك نطعم المسكين. Nou pa ti pe donn sadaqa. Nou pa ti pe donn zakat. Nou pa ti pe nouri bann pov. وكنا نخوض مع الخائضين, et cetera. Nou ti pe fer mokri, et cetera. Savedir lalwa Koran, li aplik lor tou dimoun. Dan Koran, Koran se enn gidans. Koran se enn gidans pou tou dimoun. Parski dan Koran ena tou kiksoz. Dan Koran ena repons a tou kiksoz. Tou kiksoz ki ou kapav dir ena li dan Koran. Me selman Koran, parski enn mirak, Allah subhanahu wa ta'ala finn edik bann dimoun ki ena konesans, ki li, li kone kot sa pou tir sa lalwa la, kot sa pou tir sa informasion la. Enn lemenn vini, dir, be, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn pa gagn drwa fim gandia dan Koran? Ena sa dan Koran? Imam, ou pe dir, dan Koran ena tou kiksoz. Kot inn dir gandia haram? Dan Koran ena li. Me selman, se bann oulama ki kone kot pou tir sa lalwa la ladan. Me selman, li trouv lalwa la, trouv ladan. Malgre ki pa'nn mansionn gandia, inn mansionn lalwa la ladan. Inn mansionn lalwa intoxikasion. Inn mansionn li ladan. Enn lot dimoun vini, li rod challenge, vedir laverite, dir, be kot sa Allah subhanahu wa ta'ala inn koz polision? Polision, kot ena dan Koran? Bann oulama inn mansione, dan Koran Allah subhanahu wa ta'ala inn koze polision, lor lamer, lor later. Ena, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ظهر الفساد في البر والبحر. Koripsion, dezord, polision finn arive lor later e lor lamer, بما كسبت أيدي الناس. Par lame dimoun. Lame dimoun, lizinn, bann fabrikasion dimoun, zot fer, vedir, koripsion, polision, lor later, lor lamer. Tou kiksoz. Kouma Imam Ibn Hibban, rahimahullah ta'ala, dir, tou kiksoz ena li dan Koran, me se bann oulama ki kone kouma pou pwiz sa lalwa dan Koran. Se enn gidans. Me la, nou bizin fer atansion. Kan nou pe dir Koran se enn gidans, Koran, li ena so partner inseparab. Pa kapav separ li sa. Koran, li ena so partner inseparab. Ki partner Koran? Hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li mars ansam, pa kapav separe sa. Si separe, problem. Nou pa pou kapav konpran nanye. Enn bon parti nou pa pou kapav konpran dan sa Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Aqimis salah", fer salat. Kouma fer salat? Pa'nn dekrir dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, "Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma." Voler, volez, koup zot lame. Kot sa? Zot ledwa? Zot lame, ziska la, ziska la, ziska la, kot sa? Pena dan Koran. Koumsa, ena boukou bann lalwa ki pa'nn ekrir dan Koran. Ki vedir sa? Ki vedir? Ena bann mo nou pa kapav konpran par noumem dan Koran, parski ena plizier signifikasion. Ena bann mo ki nou pa kapav konpran dan Koran. Si nou pran li, kouma dan tou langaz, enn mo ena plizier signifikasion. Me ki signifikasion pe dir isi? Pa pou kapav konpran. Eksepte ki fodre nou koste li avek hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem reprezantan, kouma dir, Koran lor later. Limem manuel explikasion Koran. Limem se referans Koran. Koran so fer referans, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, fodre sa profeser la explik nou, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, kan nou pe dir Koran enn gidans, ki vedir Koran enn gidans? Se Koran avek so profeser, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Akoz sa ki bann sahaba, parfwa zot rod konpran Koran par zot mem, zot fer erer. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr." Manze, bwar, vedir dan lanwit, fer sehri, ziska ki zot kapav fer diferans ant lefil blan e lefil nwar. Be Allah dir difil blan, difil nwar, ki mo bizin pran? Difil. Mo bizin pran difil nwar, difil blan. Tank mo kapav, tank mo trouv toulede mem kouler, mo kontign manze. Kan mo kapav trouv difil blan la, mo kapav fer diferans, lerla mo aret manze. Sa ki Allah dir literalman. Me selman, se pa sa lemesaz. Sa se parabol sa. Se pa sa, sa mesaz. Parski enn sahaba, li rod konpran koumsa mem par limem. Lerla ki li finn fer? Li finn trap sa de difil la, li gete ziska ki, aster mo kapav diferansie, aster mo aret fer sehri. Rasoulullah sallam dir, pa sa ki pe koze la. Lefil blan, se lezour. Lefil nwar, se lanwit. Tan ki nou pa kapav trouv lezour pe sorti depi lanwit, nou kapav kontign manze. Kouma nou trouv lezour sorti depi lanwit, aret manze. Koumsa, ena boukou lexanp. Kan dimoun li pran zis Koran, li fer erer. Parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn koz konsernan tayammum. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fatayammamu sa'idan tayyiba." Fer tayammum. Kouma fer tayammum? Trap later dan lame, asiz dan later, ki fer? Enn sahaba, li ki finn fer, so rousal inn kase. "Falam tajidu ma'an", pa pe trouv delo, "fatayammamu." Fer tayammum sa'idan avek later, par exanp. Li'nn tir so linz, li'nn roul li dan later. Parski samem ki Allah dir, fer pirifikasion ek later. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir pa sa, sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innama yakfika an taf'ala", ti sifi to fer sa. Inn tap so de lame lor later, inn pas so vizaz, inn pas so de lame. Trouve, savedir dan Koran, bizin so, vedir so partner, explikasion profetik pou nou kapav konpran. Sinon, nou pa pou kapav konpran. Dan Koran, Allah, enn lot lexanp ankor. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Soura Al-An'am, "Alladhina amanu", bann ki amenn iman, "wa lam yalbisu imanahum bi zulm", e li pa fer zulum, li pa finn koronp so iman avek zulum, avek linzistis. Zis pou sa bann la ki zot pou gagn sekirite avek Allah. Zis sa bann la ki lor lagidans. Savedir, si enn dimoun, literalman, si enn dimoun, li fer linzistis, li egare, enn dimoun egare, e li pa pou gagn proteksion avek Allah. Bann sahaba inn koumans demoralize. Bann sahaba inn koumans demoralize. Zot vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasoulullah, be nou dan legarman. Allah pou pini nou ninport ki ler." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demann zot, "Ki problem?" Be dir, "Vwala, get sa verse la, pe dir sa, ki selwi ki fer linzistis, li egare." "Be ya Rasoulullah, kisannla pa fer inzistis? Nou tou fer inzistis. Nou fer inzistis ek nou lekor. Nou fer inzistis avek nou larzan, nou fer inzistis avek nou madam, avek nou zanfan. Boukou form linzistis nou fer. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gagn riye, dir, "Pa sa, sa, pa pe koz sa la. Pe koz shirk." Isi, zulm vedir shirk. Oh, Abu Bakr, to pa'nn lir soura Luqman? Ki soura Luqman dir? "Inna shirka la zulmun azim." Shirk, se enn zulm, se enn inzistis. Ou trouve? Koumsa, boukou dimoun fer erer. Enn madam sahabi, li ki li ti pe fer, li'nn mal konpran soura Mu'minun. Li'nn mal konpran soura Mu'minun. Ki soura Mu'minun finn dir? Walladhina li furujihim, walladhina li furujihim hafidhun. Bann ki prezerv zot chastete, zot finn protez zot kont zina, kont rapor sexiel ki ilegal, illa ala azwajihim, exsepte anver zot partner, zot azwaj isi, bann ki konn arab, ale imam konn arab. Alor, azwaj, epou, epouz, toulede apel sa azwaj. Zordi, dan langaz arab modern, nou dir zawj, zawja. Dan lepok avan, pa ti exist sa. Zawj, zawj ti aplik pou misie e madam. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Illa ala azwajihim", exsepte anver zot epou, epouz, "aw ma malakat aymanuhum", oubien zot bann esklav. Savedir, literalman, enn misie kapav, legal pou li gagn rapor sexiel avek so madam oubien avek so esklav. Madam la, li konpran li dan le sans literal, savedir enn madam si ena esklav, li gagn drwa gagn rapor sexiel ek so esklav. Kan dan lepok Omar bin Khattab, bann la inn al gagn informasion ki sa madam la pe gagn rapor sexiel ek so esklav, inn amenn li pou vinn sot so likou, pou vinn lapid li. Me li dir, be, dan Koran, inn dir mwa gagn drwa sa. Letan bann la al konpran, li'nn mal konpran, letan bann la al fer resers, li'nn mal konpran, li pa'nn fer sa par expre li. Li'nn mal konpran. Lerla bann oulama, parmi bann sahaba, dir non, konfizion ki'nn amenn li fer sa, bann la inn grasie li, inn pardonn li. Trouve? Savedir nou bizin fer boukou atansion, tansion nou gagn anbete. Non, Koran, hadis pa inportan, Koran ena tou lexanp. Koran meyer parol, Koran gidans, nou pa bizin nanye, non. Ena boukou lexanp montre ou ki pa kapav separ Koran avek hadis. Yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rasuli. Bann moushrikin, bann mounafikin, zot rod separ Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa kapav separ Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa de la mars ansam, parol Allah ek parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mars ansam sa. Kouma nou separ sa, nou egare. Nou tom dan problem. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Hudan linnas", enn gidans pou dimoun, "wa bayyinatin minal huda wal furqan." Ena tou kiksoz ladan. Ou anvi kone ki halal, dan Koran, Sunna ena. Ou anvi kone ki haram, dan Koran, Sunna. Tou inn explike, pena nanye pou nou al invante. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Faman shahida minkumush shahra falyasumhu." Selwi ki finn temwagn sa mwa la, alor ki li gard roza. Temwagn lemwa de Ramadan. Tou le mwa nou bizin temwagn lalinn. Tou le mwa nou bizin temwagn lalinn. E la, an pasan, nou dan enn pei kot 99 poursan mizilman swiv mazhab Hanafi. Alor, zot ena zot bann prinsip get lalinn, e bann dimoun ki swiv Koran, Sunna, zot ena prinsip get lalinn. Alor, li inportan ki bann tawhid bizin investi zot dan sa aktivite. Parski pena monopol dan din. Osi lontan ou lintansion se pa fer dezord, pa fer divizion. Si ena bann frer kapav pran sa responsabilite, kontakte Juma Mosque, ki nou, nou bann tawhid, nou reprezant enn bon parti, nou ena sipa 50 masjid dan Lil Moris, nou ena bann dimoun ki soz, be eski nou kapav gagn enn reprezantativite dan board, pou ki nou isi, nou pran par dan, vedir, temwagnaz lalinn, oubien sinon, si sa pa marse, fer enn board indepandan, ki nou'nn deza fer, sey fer atinp, ziska lafin, mo'nn trouv mwa tousel, ziska ki travay la inn tonbe. Sa, se pa enn travay ki enn dimoun kapav fer sa. Tou dimoun vini, we, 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 ale, imam, al devan ou. Kan demann, apre enn ti moman, imam get par deryer. Sink plas, li bizin divize an sink plas, ziska finalman, travay inn tonbe. Alor donk, Sa se responsabilite bann masjid. Zot bizin fer zefor, parski sa, se sa travay konkre. Parski parfwa, lanplas ki nou kre dout, "Ah non, Jummah Mosque inn fer trik, intel inn koz manti, lot inn koz manti." Lanplas nou met dout, kifer nou osi nou pa partisipe? Li bon ki nou partisipe. Parski ena bann kriter ki, pou nou, nou kapav get lalinn avek zimel. Nou gagn drwa get lalinn avek, vedir, loup. Nou gagn drwa gete koumsa. Alor donk, li inportan ki nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik enn dimoun oubien enn group dimoun ki zot osi parey, zot striktir enn sistem parey, apartir lane prosenn, inshallah, oubien apartir, parski tou le mwa nou get lalinn, parski ena boukou bann mwa ki inportan pou nou trouv lalinn. Alor, si bann masjid marye pike ansam, sak masjid reprezant enn dimoun, alor fer enn travay koumsa, Allah pou rekonpans zot, se enn travay konkre sa, sa se travay konkre. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Faman shahida minkum ash-shahra", selwi ki finn temwagn le mwa de Ramadan, ki li garde. Ena trwa fason ki dimoun temwagn le mwa de Ramadan. Enn, se nou get li viziel. Nou get li ek nou lizie, direk. Savedir sa se temwagn lalinn. Deziem, nou get li atraver enn instriman, enn loup, enn teleskop. Trwaziem, nou kalkil lalinn. Alor, dan sa trwa la, dan Moris, bann Hanafi aksepte enn sel. Savedir, kan nou pe dir Hanafi, Jummah Mosque, li aksepte enn sel, parski zot ki, ziska ler, zot reprezant get lalinn. Parski personn pa'nn fer sa apar zot, ki Allah rekonpans zot, donn zot, vedir, rekonpans zot pou zot zefor. Alor donk, pou zot, zot selman get lalinn viziel avek zot lizie selman. Me lopinion ki otantik, nou gagn drwa get lalinn avek nou lizie oubien atraver longvi, atraver teleskop, sa gagn drwa. Parski pena okenn diferans, zame Allah finn met restriksion. Me kalkil lalinn par kalkil, sa pa gagn drwa parski hadis anpese kalkil lalinn. Parski enn dimoun kapav kalkil lalinn dan 20 an, dan 30 an, ki zour Ramadan pou ete. Tel lane, 2050, ki zour Ramadan pou tonbe. Me selman sa, nou pa gagn drwa servi sa pou koumans roza oubien pou terminn roza. Alor donk isi, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Faman shahida minkum ash-shahra", selwi ki finn trouv lalinn, alor ki li garde, vedir li finn temwagn li avek so lizie oubien avek enn binok. Me la pou anpes dimoun koz kiksoz apepre, parski li fasil pou met akizasion, pou dir Jummah Mosque inn trike, pa trike, nou napa gagn drwa koz koumsa. Nou kapav ena diverzans dopinion lor enn kiksoz, nou kapav, se dan akida, me selman, fode pa nou fer zouloum, fode pa nou koz manti, fode pa nou fer inzistis. Si Allah finn montre nou anver non-mizilman, nou bizin fer zistis. Ebien, anver nou frer mousalman ki kapav ena diverzans ar nou. Be, akoz li pa ar nou, nou koz manti lor li? Kapav arive, wi, boukou ka inn ariv koumsa, me selman dimoun ignoran, li pa kone, li dir, "Mo'nn ale, mo'nn al Jummah Mosque, mo'nn trouv lalinn, laba zot dir mwa, non, pa kapav. Ala, Jummah Mosque inn fer trik, gouvernman inn deal ek Jummah Mosque, parski pe tom lindi, fer met li dimans." Nou pa gagn drwa koz koumsa, frer. Nou pa gagn drwa koz san konesans. Alor, ena bann kriter ki pou enn dimoun temwagn lalinn. Enn dimoun, si li vini, vreman li'nn trouv lalinn. Li'nn mont so lakaz, vreman li'nn trouv lalinn. Li ale Jummah Mosque, bann la met li asize dan enn board. Alor, premie kiksoz bann la pou gete, kriter de sa dimoun. Dimoun la, kan get li, inn raze. Sa se kriter adala, selwi ki raze, so temwagnaz lalinn pa gagn drwa aksepte. Sa pa Jummah Mosque ki'nn invant sa. Sa dan lalwa ofisiel tou mazhab. Tou lalwa ofisiel sa. Se ke so temwagnaz, li pa kone li. Mousalman la, li pa konpran sa, li. Li finn tande alafin, bay, ou kone, nou pa pe aksepte ou temwagnaz. Li fer koler la, li. Li sorti, li koumans lager tou. Me li pa'nn kone ki so temwagnaz napa aksepte. Oubien, zot pou dir, "Oh, be bay, kot sa ou ti ete? Ki ler sa? Ou gayar, mo'nn trouv lalinn, mo ti lor lakaz. Ki ler sa?" Be 6 er jamaat koumanse dan masjid. Li pa kone li, bann la pou tourn li anba lao la. Ah, ou ti lor lakaz, ti ena niaz? Non, tou ti kler. Be ou ti lor lakaz, ki ler sa? 6 er. Be namaz Magrib ki ler? Li pa kone namaz, parski li pa fer Magrib, li pa fer namaz, so temwagnaz tonbe. Pa aksepte. Savedir nou bizin konpran, ena bann paramet sa. Pou ki aksepte, ou kapav trouve, me selman ou la, ou temwagnaz napa aksepte. Alor, tou sa nou bizin konpran pou nou pa fer dezord, nou napa fer difikilte. فمن شهد منكم الشهر فليصمه, seli ki finn temwagne e li'nn respekte bann kriter, tou inn fini, bizin gard roza. Me la pou ariv enn anomali, ena enn posibilite nou kapav tom dan konfizion. Avan sa konfizion la vini, alor nou bizin pran boukou nou prekosion. De kiksoz avan, ena enn kiksoz ki, akoz sa pe amenn konfizion, les nou dir li avan nou vinn lor temwagnaz lalinn. Nou pe gagn enn konfizion konsernan ki ler nou fer iftar. Ki ler nou fer iftar. Nou pa la pou kritik dimoun. Parski nou tou insan, tou insan fer erer. Kan enn dimoun inn fer erer, nou pe explik li so erer. Pa vedir ki nou pa kontan enn dimoun. Pa vedir ki nou ena lennmite ar dimoun la. Parski Allah inn dir, "والحق أحق أن يتبع." Laverite pas odesi dimoun. Laverite pli sakre ki insan. Insan vinn segon li. Mwa, mo parol vinn segon. Allah so parol ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so parol ki bizin prevalwar. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi apel so zelev Abu Yusuf, dir, "Abu Yusuf, vinn get sa." Li dir, "Fer atansion, get sa bien." Parski li kone li. Imam Abu Hanifa, li kone li, ki tou bann zelev, zot kontan vinn fanatik de zot profeser. Parski natirel dan insan sa. Me sa enn mizilman bizin pa fer koumsa. Pa vedir kan mo profeser sa, li bizin, tou sa ki li bizin dir, bizin vre. Non, zis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam koumsa. Leres non, tou dimoun fer erer. Li dir, "Fer atansion, mo res enn insan mwa. Mo kapav inn koz enn kiksoz, bon, mo kapav fer erer. Alor, si to trouv mo parol al kontrer a parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pran mo parol, kraz dan miray. Pa pran mo parol, pran hadis. إذا صح الحديث فهو مذهبي, kan hadis otantik, sa mem mo mazhab." Se sa ki enn mizilman bizin, nou bizin pa, akoz sa, pa swiv avegleman. Pa rant dan group. Napa fer group. Dimoun ki pe dir ou fer group la, la, fer atansion, danzere sa. Pa rant dan group, pa swiv avegleman, pe inport kisannla. Mem Mufti Larabi, pa swiv li avegleman. Parski insan sa. Tou dimoun fer erer, tou dimoun ou kapav aste vande. Fer atansion, nou pa swiv avegleman. Nou letan nou vizilan, kot nou poz nou lipie, eski vre sa? Eski dinn pe dir sa? Ou verifie, ou kont verifie, parski laverite sakre, demin kan ou pou debout devan la, pa pou ena ou tiatia, ou bay, ou sheikh avek ou, ou tousel. Ou pou al debrouy ou difil. Me kifer ou bizin repoz ou lor sheikh? Fer atansion, veye, verifie. Pena zis Sheikh Larabi, ena Sheikh Pakistan, ena Sheikh Kuwait, ena Sheikh partou. Kifer zis Sheikh Larabi ki bizin koz vre? Kifer zis Sheikh Maurice, kifer bizin zis mo Sheikh ki koz vre? Savedir nou bizin pa swiv avegleman. Alor donk, ena dan Koran, nou fek explik problem kan nou sey rod konpran Koran par noumem. Dan Koran, Allah finn dir, "ثم أتموا الصيام إلى الليل." Ki vedir layl? Ki vedir layl? Lanwit, ki vedir lanwit? Nou bizin konpran kouma Allah finn konpran, kouma Allah finn explike, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konpran. Dakor? Kan lanwit fini, ki rantre? Lezour. Vre pa vre? Lezour. Dan fajar, dan lanwit, dan lezour. Me soley fini sorti la? Fini fer kler? Me sa lezour la, ankor fer nwar oubien fer kler? Me nou bizin pa fer namaz fajar sa ler la. Nou bizin atann soley sorti. Si nou pe rod dir lanwit, vedir bizin nwar. Lezour bizin kler. Me fajar ki ler nou fer? Pa fer dan nwar? Fajar se premie salat di zour sa. Me kifer nou fer dan nwar? Savedir mo pe rod montre ou sa rezonnman, ki lanwit bizin nwar, lezour bizin blan. Sa se dan nou lespri sa, dan sharia li pa mars koumsa sa. Nou bizin gete sharia kouma inn dekrir sa. Dan Koran, inn mansionn selman layl, inn mansionn selman lanwit. Nou bizin get referans Habibullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn dir li, "Ya Rasulallah, ki ou'nn konpran par lanwit? Ki vedir lanwit?" Hadis kler. Inn ariv ler iftar, ankor fer kler. Le kler net. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir sahabi la, dir koumsa, "To kone, prepar mo iftar." Sahabi la dir, "Ya Rasulallah, ankor fer kler? Prepar mo iftar." Li dir, "Nou atann fer nwar." "Prepar mo iftar, twa." Trwaziem kout, katriem kout, li oblize prepar iftar. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer iftar dan kler. Dan kler. Savedir kisannla inn konpran la? Ousa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn konpran la? Savedir lanwit vedir enn lot kiksoz. Lanwit ki vedir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan lezour pe termine e lanwit pe rantre, alor, bann dimoun ki gard roza bizin kas zot roza kan soley pe kouse. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir? Kan lanwit pe rantre, lezour pe ale, dimoun bizin kas zot roza, sa se kan soley pe kouse. Ki mo pran? Ou pran imam so parol oubien pran parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Ki Allah inn dir nou, ati'u Allah, apre ati'u, bay Mihdi, imam. Dan Koran ki dir, ya ayyuhalladhina amanu, ati'u Allah, ati'u Mihdi, ati'u sheikh, ati'u mufti, ati'u Rasoul. Bizin obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pena okenn dimoun dan listwar, al konpran sa. Dan listwar Islam, pena personn ki'nn dir lanwit fodre fer nwar. Pa exist sa. Pa exist. Depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziska zordi dan listwar, pena okenn dimoun ki ena konesans ki'nn dir lanwit vedir nwar. Tou inn dir lanwit vedir kouse de soley. Non, imam, ou latet, ou pe gagn fin la, roza lor latet. Be Shia. Shia osi dir lanwit, Maghrib. Me selman Shia, zot pa fer iftar ler Maghrib. Pa akoz pa sipoze fer iftar, bizin fer iftar ler Maghrib. Pou zot, zot ena enn zistwar ki zot inn invante, ki Imam Mahdi pou aparet ler Maghrib, dan Karbala, dan lakav, dan sa landrwa la. Alor, akoz sa, zot retard iftar pou al akeyir Imam Mahdi. Zot al laba, enn lekip al laba, zot atann 10, 15 minit, kan zot pa trouv Imam Mahdi inn sorti, parski Imam Mahdi zame pou sorti. Parski zot Imam Mahdi fos sa. Alor donk, zot atann, lerla zot retourne, zot fer iftar. Me tou dimoun dakor ki iftar fer ler Maghrib, parski lanwit se Maghrib. Alor, zot kapav fer enn lexersis. Zot get imam, ala ena de imam devan zot, bizin enn diksioner kelkepar an arab. Enn diksioner, vre diksioner arab, al gete ki vedir layl. Tou diksioner arab, e pli gran diksioner arab, se Lisanul Arab. Se pa konbien volim, 15 volim. Imam ki ti la, la, Allah fer rahm lor li. Nadir, bizin ena diksioner, ale, ou trap diksioner gete. Layl ki vedir, se ghurub shams, kouse de soley. Lanwit se kouse, savedir bann Arab kan dir lanwit inn rantre, se kouse di soley. Savedir nou bizin pa les nou gagn konfizion. Din li kler li. Me si pa rod konpran zis Koran ou kit hadis, ou pou gagn difikilte. Ou pou gagn boukou konfizion. Lanwit se, vedir kouse de soley. Imam Nawawi, rahimahullah ta'ala, li dir dan so explikasion Sahih Muslim, dan so liv Al-Majmu', li dir, ena konsensis bann oulama, tou le kat mazhab, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, tou savan dir ki iftar fer kouse di soley. Eski gagn drwa retarde? Wi, gagn drwa. Pou enn rezon valab, ou ena enn travay inportan, oubien ena enn problem deor, enn lager deor, ou pe bizin al tir lager, wi, pou sertenn, ena ki sertenn sitiasion gagn drwa, me san okenn rezon valab, pa gagn drwa. La yazalun nasu bi khayr, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, dimoun toultan pou dan, Allah pou protez zot, ma akhkharu as-suhur wa ajjalu al-iftar. Insan toultan li pou sou proteksion, Allah pou beni li, pou met barakat, tank li fer souhour dernie ler. Kan res 10, 15 minit, li fer sehri, pa fer sehri boner. E li presipite pou fer iftar. Lerla ki insan, Allah pou met barakat dan so lavi. Savedir, ou trouve ke nou bizin pa les konfizion. Me insan, aster pa fer sa, aster mo koumans riye, mo koumans fer mokri enn dimoun. Tou dimoun kapav fer erer. Selwi ki pe koze kapav fer erer. Tou oblize fer erer. Se pa enn parti laboks sa. Mo donn enn koudpwin, lerla enn donn mwa enn koudpwin, oubien si donn mwa enn koudpwin, aster mo gagn li. Non. Fodre pa nou fer din vinn fanatik. Akoz bann entel, mo pa kontan li, dir sa, aster mo fer mokri ar li lor internet. Fodre pa nou fer sa. Fodre pa nou fer sa. Fodre pa nou fer mokri ar dimoun. Dimoun kapav, li, aster li realize. Konbien dimoun koumsa nou fer erer? Apre nou al realize, nou pa koumsa. Alor donk, problem se pa insan, problem nou. Ki nou fer, Allah inn dir sa, nou bizin obeir, nou bizin, kan kouse de soley, o pli vit posib, nou fer nou iftar, inshallah. De problem posib ki nou pou gagne alafin la, se ena enn for probabilite ke le 28, so aswar, nou pou trouv lalinn. Ena enn posibilite sa. Parski ena enn dekalaz, 2 zour apre internasional ki nou finn trouv lalinn. Savedir nou an retar nasional 2 zour. E dapre nesans lalinn, vedir enn posibilite vreman, le 28, tanto nou trouv lalinn. Ki nou fer? Alor donk la, pena diverzans ant bann savan lor la, se ke landime, se nouvo mwa. Kouma trouv lalinn, se nouvo mwa. Sa kler sa dan Koran, savedir lalinn, sanzman lalinn, ba, faman shahida minkumu shahra. Lor lalinn ki nou sanz mwa. Dakor? Kouma trouv lalinn, nou mwa sanze, landime li vinn Shawwal. Lerla ki nou fer? Eski nou gagn drwa gard roza? Nou pa gagn drwa. Parski landime, 1er Shawwal, le zour de Eid. Lerla ki nou fer? Nou fer Eid, parski sa se le zour de Eid, nou napa gagn drwa gard roza, lerla nou ranplas sa roza la o pli vit posib. Si posib, landime mem. Parski Allah pe dir, "Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum." Fer vit pou gagn Allah so pardon. Savedir, nou fer Eid lor landime, lerla, apre dime, apre sa, apre Eid la, le zour ki vini, lerla nou gard nou roza, sinon enn de zour avan, me selman o pli vit, nou kapav, nou ranplas sa 29em la. Me selman nou oblize ranplas li. Si ariv sa, parski dan enn mwa, minimem zour dan enn mwa, se 29. Pa exist enn mwa 28 zour. Savedir, si nou gagn selman 28 roza, landime nou fer Eid e nou gard, nou ranplas sa enn la. Sa se enn posibilite ki kapav ariv nou. Deziem posibilite ki kapav ariv nou, se ki nou pa'nn trouv lalinn le 28. Nou'nn fer sehri le 29. Nou pe al lor le 29. Inn ariv 11 er, nou get lao, nou trouv lalinn. 11 er gramatin. Lizour osi kapav trouv lalinn. 9 er gramatin, 10 er gramatin, 11 er, 2 er, 3 er, kapav trouv lalinn. 5 er, avan kouse soley, nou trouv lalinn lao, pe get nou. Ki arive lerla? Ale. Ala problem. Bakri, nou rat Eid sa enn kout la. Ale. Kas roza. Pena diverzans ant bann oulama, dapre bann mufassirin, Allah finn met de ayat, ayatul layl, ayatul nahar. Reper lanwit se lalinn e zetwal. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Wa alamat. Allah subhanahu wa ta'ala finn met alamat. Alamatul layl, bann reper de lanwit se lalinn e zetwal. Alamatun nahar, reper lazourne se le soley. Savedir ki nou pa gagn drwa pran reper lanwit, nou amenn li, nou fer reper lizour ar li. Reper lizour se soley. Reper lanwit se lalinn. Pena diverzans ant bann oulama lor la. Ena enn ti diverzans, me li feb. Ena de lopinion. Enn lopinion bien minim, me li feb. Zot fer diferans ant si nou trouv lalinn le 29 avan zawal. Si avan zawal trouv lalinn, bizin kas roza. Bizin kas roza, zour Eid sa. Me si nou trouv lalinn apre zawal, lalinn la pa afekte sa roza la, bizin kontign gard roza. Li res touzour 29. Me selman sa, li pena okenn sipor, vedir, li enn lopinion tre feb. Lopinion ki tou mazorite, vedir si lor 100, 99 so lopinion, bazan lor tafsir bann mufassirin ki lalinn so reper dan lanwit, li pena okenn lefe lezour. Parski sinon, siantifikman, la mem ena lalinn la. 24/7, lalinn la mem li. Kouma nou trouv lalinn, se par rapor a lanwit. Vedir nou gide par lalinn, se par lanwit. Savedir si le 29, nou gard roza, parski nou pa'nn trouv lalinn le 28, arive 10 er gramatin, 11 er gramatin, midi, 1 er, 2 er, 5 er, 5 er edmi, nou trouv lalinn, li pa afekte nou roza, nou roza 29, pa enn problem. La, le landime, li vinn Eid, inshallah. Savedir, lalinn, laparision dan lezour, li napa afekte nou roza, pena diverzans ant bann oulama. Tansion, sa vinn enn polemik. Tansion, sa vinn enn polemik. Alor donk, nou net averti. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion, donn nou tawfik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Eski mo kapav aprann enn zafer avek ou konsernan, alhamdulillah, nou kone Koran, trwa bann lane, me la ou mansione ke Injil e Tora inn desann enn sel zour. Donk, eski Eski mo kapav aprann avek ou ki sazes ki ena deryer sa? E gete dan Sourah Furqan, "كذلك لنثبت به فؤادك." Allah subhanahu wa ta'ala, parski Koran, li enn challenge li. Koran, se enn challenge kont limanite. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين." Koran, li challenge limanite, li challenge bann poet, li challenge bann politisien, li challenge tou. Amene, reflesi, "أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا." Al rode si ena kontradiksion ladan. Savedir Koran li enn challenge. Alor donk, parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pou fer fas a challenge, parey kouma zordi mizilman, dimoun dir kontinielman, "Ayo non, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pedofil, parski li'nn marye avek Aisha anba laz, dan Lislam, li dir gagn drwa bat madam, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Sourat Nisa, li dir bat madam, dan Koran, li dir koumsa, garson gagn pli boukou, savedir penaliz madam," oubien, savedir dimoun li kontinielman pou challenge Islam, pou rod salir Lislam. Alor donk, se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gagn argiman pou kraz zot argiman, Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn revel dousma, dousma, ti bout par ti bout. Kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma enn evennman arive, Allah desann so verse kouma enn argiman pou kraz argiman bann Yahoud, argiman bann moushrik. Akoz sa ki Koran li diferan. Parski Koran, parski sa oumat la, enn oumat ki lemond kont li. Tandi ki Yahoud inn vinn zis pou enn sel plas, kretien enn sel plas, sak relizion ki'nn vini pou enn ti morso dimoun, pa ti konsern lezot. Par kont, Koran inn vini pou dominn lemond. Koran finn vini pou dominn lemond, pou kraz tou sistem. Sa Koran la inn vini pou kraz tou sistem, pou ranplas tou sistem lor later. Me ou panse bann la pou krwaz zot lebra? Non. Zot pou lager kont ou. Alor donk, pou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam gagn bann argiman, parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fodre Allah donn li informasion pou li kapav reponn. Kouma li pou reponn li? Parey kouma bann la ti challenge li, "Ah, to ti al Mi'raj? Ale, explik nou Baytul Muqaddas kouma ete." Trouve la, savedir bann la anbaras li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Allah met Baytul Muqaddas devan mwa, mo trouv sa net. Ki so lafnet, ki so laport." Trouve, savedir ki Islam finn desann tibout, tibout pou ki bann dimoun pa gagn pwin, pou ki tansion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa kapav reponn. Tou sa ki bann la finn amenn devan li, li reponn bout par bout e zot labous inn ferme par lagras d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ok. Jazakallah.